Ovo je snimak gde ću pokazati kako da iz PDF-a prebacimo u GIF koji je najmanji format ako hoćemo da zauzme što manje mesta u Wordu. Znači, da bi to uradili treba da čekiramo opciju u PDF-u kada otvorimo PDF i kada hoćemo neku sliku da prebacimo. Evo ovu sliku, na primjer, hoćemo prebacimo u Word. Na primjer, u ovaj Word. Kako ćemo to uraditi? Veoma jednostavno. Idemo u opciju Edit, take a snapshot, znači da je ona čekirana, pravimo da je čekirana, to se jednom uradi. Onda se levim klikom prevuče slika koju hoćemo i da se desni klik, copy select grafik ili Ctrl+C na naredbi. Zatim prebacimo u Paint, koji je klasičan program na start meniju u okviru Windowsa. Onda idemo, znači, ako imamo više slika, Ctrl+N, Ctrl+V, Ctrl+C naredbu i ja je pamtim lično od 1 do 9 ako brišem neke stvari, u ovom slučaju bit će 1, jako bitno. Najbitnija stvar je ovde podesiti GIF. GIF je najmanji format koji kompresuje i naravno OK. Iz komandera zatim ići desni klik pa copy i onda prebacimo u Word. Ja ga najčešće stavljam na sredinu. Ctrl+V. Međutim, ovo je malo veća slika. Ako hoćemo još manju sliku, stavit ćemo, ja preferiram 75% što se tiče Worda. I onda isto to uradimo, znači s tim što možemo ovde, vidite kako to sad brže ide. Idemo Ctrl+C, zatim do GIF-a, Ctrl+N, Ctrl+V, Ctrl+N, Ctrl+V, Ctrl+S, da, dvojka, GIF, save. Zatim u komanderu opet iskopiramo u Word, Ctrl+V i to je to. To je ono što nam treba. Ovu opciju prvo zaboravimo. Znači ovo nam zauzima manje, ovakva slika nam zauzima najmanje prostora i ona je najbolje za nas. Nadam se da sam vam pomogao.